Komandu PNTL halo desvinkulasaun ikus ba membru sira ne'ebé iha pasadu envolve an iha grupu arte marsiais no arte rituál. Serimónia desvinkulasaun ikus ne'e realiza iha Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Caicoli, Dili, segunda-feira ne'e. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, ho desvinkulasaun ikus ba membru PNTL sira ne'ebé uluk envolve an iha GAM ho GAR ne'e, atu sira serví de'it povu no rai doben Timor-Leste. Ita-boot sira, hatudu duni ita-boot sira-nia onestidade hodi hakarak serví de'it Estadu no rai ida-ne'e. Ita-boot sira, ha'u bele dehan imi iha vokasaun ida ne'ebé maka hakarak serví rai ida-ne'e liuhusi instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e. Tanba ne'e mak governu, depois de haree, estuda didi'ak situasaun ne'ebé maka atravesa 2023, deside atu forsas rua ne'e desvinkula an husi artes marsiais ne'ebé mak kria problemas iha ita-nia rai. Ida-ne'e atu halo saida? Ida-ne'e atu tau ita-boot sira, atu ajuda ita-boot sira hodi hala'o ita-boot sira-nia servisu ho neutralidade, ho di'ak, atu garante pás no estabilidade ba rai ida-ne'e. Komandu PNTL responde kedas ho desvinkulasaun hahú kedas iha dia 7 de dezembro. Mas molok dia 7 de dezembro ne'e mós, ita-boot sira responde uluk ona ba ezijénsia governu ida-ne'e, governu nian kona-ba kestaun ida seluk ne'ebé maka sira ne'ebé uluk tau nia an besik ba iha partidus ka grupus polítikus balu ne'ebé ke dudu sira ba halo juramentu. Entaun sira mós iha ne'ebá deklara, iha grupu ida ne'ebá rasik ne'e sira deklara katak sira sai husi ne'ebá, i sira hakarak hili de'it Polísia Nasionál Timor-Leste. Komesa husi dia 7 de dezembro mai to'o agora, ita-boot sira dezempeña ita-boot sira-nia funsaun ida-ne'e. Barak, hotu-hotu, kuaze maioria desvinkula tiha nia an ona husi artes marsiais, i imi agora daudaun hahú halo servisu ida di'ak tebes. Atuasaun ne'ebé mak halo ikus-ikus ne'e ita haree hatudu postura ida hanesan membru da Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Postura ida postura neutru, ne'ebé mak buka duni hakarak serví de'it rai ida-ne'e, hakarak hametin de'it pás no estabilidade iha komunidade nia leet. Ida-ne'e, governu tenke agradese ba ita-boot sira. Tanba saida? Tanba 2024 ita atravesa, ita hakat liu ho di'ak. Tanba ita-boot sira altura ne'ebá, hahú husi desvinkulasaun ne'e, ita-boot sira foku de'it ba imi-nia servisu. Hakarak duni serví rai. Enkuantu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, serimónia desvinkulasaun hanesan ne'e sei realiza mós iha RAEOA, atu membru sira serví povu no rai ida-ne'e ho fuan ida ho laran ida. Fó sai ona katak ida-ne'e serimónia ikus ba iha desvinkulasaun nian, ne'ebé mak ita hala'o ona iha dia 7 de dezembro 2023, depois ha'u kontinua kedas ho munisípiu sira, i ohin mak foin realiza ba iha Komandu Jerál, Sentru Formasaun da Polísia, ho migrasaun nian. Exelénsia presiza atu informa mós katak parte migrasaun ninian, sira balu ne'ebé mak iha RAEOA, realiza ne'ebá, balu ne'ebé mak iha Suai, horibainhira inklui mós iha serimónia iha Ainaro ninian. Ho ida-ne'e, komandu husu ba iha Komandu Pesoál Informasaun, atu nune'e atualiza dadus ka atualiza informasaun liuliu ba dokumentu sira ne'ebé ohin membru sira asina, no mós ba membru sira uluk asina ona. Koloka didi'ak iha sira-nia fixa pesoál, para atu nune'e aban-bainrua iha prosesu ruma mós katak membru ne'e ne'e halo ona juramentu ka desvinkulasaun, hala'o ninia knaar loloos hodi serví instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi serví rai ida-ne'e, hodi serví povu ida-ne'e. Ha'u fiar katak uluk la iha ema ida mak obriga ita, la iha ema ida ke hanorin ita para atu nune'e ita envolve iha arte marsiais ruma, ka arte rituais ruma, para atu nune'e ita bá halo problema. Mas depois de ita akompaña situasaun sira-ne'e ne'e, ema utiliza buat sira-ne'e sala. Entaun, to'o ikus governu deside ita hotu-hotu kumpre hodi halo tuir ida-ne'e. Mas ha'u husu ba matenek ne'ebé mak imi iha, siénsia ne'ebé mak imi iha, uza para atu nune'e nafatin defende imi-nia an, defende buat ne'ebé mak profisionál, ne'ebé mak ita-nia governu hatete, orientasaun Exelénsia Ministru ninian, hodi serví instituisaun, hodi serví rai ida-ne'e, ho profisionál. La'ós para atu nune'e, wainhira ita halo tiha juramentu ka ita halo tiha asinatura ohin, atendimentu ita-nian iha terrenu sai nafatin dúvida husi ita-nian komunidade sira. Ita la'ós ema ne'ebé ke perfeitu. Dala ruma ita halo tiha ona deklarasaun ohin, mós ita atendimentu dala ruma nafatin iha fallansu buat ruma. I ha'u husu para atu nune'e, ita-boot sira no ita hotu nafatin hatudu ita-nia profisionalizmu iha ita-nia atendimentu ba ita-nia populasaun sira. Ida-ne'e de'it mak mensajen husi ha'u. Susesu atu garante rai ida-ne'e nia progresu, nia dezenvolvimentu, konta mós ho ita ida-idak. Konta mós ho ita sira ne'ebé adere an iha parte seguransa ninian, hodi garante katak governu bele hala'o nia servisu hodi dezenvolve rai ida-ne'e, presiza seguransa ne'ebé ke di'ak. Ba ita hotu nia atensaun. No Prezidente KRAM, Otávio Conceição, agradese ba Ministru Interiór no Komandu PNTL, maibé husu mós ba komandu atu buka tuir tan membru sira ne'ebé seidauk partisipa iha desvinkulasaun ne'e. Partisipa iha pasadu ne'e, envolve iha organizasaun arte marsiais no arte rituais. Na kualidade hanesan prezidente KRAM hakarak onestu iha ne'e katak ha'u koñese ema barak ne'ebé envolve iha arte marsiais no arte rituál iha instituisaun hanesan PNTL mós, F-FDTL mós. Maibé ha'u haree balu seidauk iha ne'e. Ha'u haree balu seidauk iha ne'e. Maibé ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia para atu halo identifikasaun. Komandu nian, sé mak la mai, husu atu neineik-neineik mai bele hatete an, entrega, informa an iha komandu para depois bele alista. Tanba loron ruma, loron ikus mai mak kuandu iha problema ruma mak identifika, la seidauk tama iha prosesu desvinkulasaun, mas ne'e envolve iha prátika arte marsiais ka arte rituál, konsekuénsia jurídika, tuir despaxu komandu nian, ida-idak asume ninia responsabilidade. Ne'e mak ha'u hakarak hato'o iha ne'e ba maluk sira, komandante sira ne'ebé maka ohin forma iha ne'e, obrigadu ba imi-nia onestidade, obrigadu ba imi-nia loialidade ba Estadu. Prosesu desvinkulasaun hanu'udar parte ida husi ita-nia juramentu, no ita-nia komitmentu ba serví nasaun ho povu de'it. Arte marsiais é instrumentu desportu ida de'it para atu demonstra ita-nia dezenvolvimentu fíziku no saúde mentál nian. Maibé iha profisionalizmu ba serví Estadu no povu, tenke tau interese Estadu nian mak iha oin. Ohin ida-ne'e maka ha'u hakarak husik hela, obrigadu ba komandu. Servisu hamutuk ne'ebé mak durante ne'e hala'o, husi Komandu Jerál fó apoiu maka'as tebetebes ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais, liuliu iha nivel munisípiu sira. Sua Exelénsia Ministru, hakarak informa de'it iha ne'e katak komandu munisípiu sira servisu maka'as, liuliu iha parte kontrolu atividade prátika arte marsiais iha territóriu Timor laran tomak. Dezde mandatu nonu governu konstitusionál, iha dia 5 de jullu, depois de membru governu sira simu pose, loron rua liu tiha, konflitus arte marsiais, arte rituál mosu iha Dili. Na kuaze fulan rua tomak iha territóriu Timor laran tomak. Maibé, liuhusi Sua Exelénsia Ministru Interiór, ho Komandu Jerál nia orientasaun, ho desizaun Konsellu Ministru nian, hodi halo prosesu desvinkulasaun iha instituisaun Estadu rua ne'e, fó impaktu pozitivu iha rai-laran. Kuaze ke ha'u bele dehan hanesan prezidente KRAM, 90% krime ne'ebé envolve arte marsiais no arte rituál iha fulan hitu, fulan ualu ne'e nia kotuk mai oin ne'e, ha'u bele dehan menus. Ida-ne'e tanba komandu PNTL iha nivel munisípiu, iha postu, ba to'o iha suku sira, OPS suku sira servisu maka'as. Obrigadu ba komandu PNTL ninia apoiu tomak ba KRAM. Ikus liu, parabéns ba maun-alin sira, ita hamutuk serví ita-nia rain no ita-nia povu. Obrigadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.